Kita sedang di hutan Kalimantan, masih rimbun ya. Ya, kita di tengah hutan. Ini mau proses penangkapan salah satu burung penguasa ya daerah sini yang suka mengganggu masyarakat. Jadi mau kita goreng. Naik tinggi. Di atas dia. Ini proses penjaringan. Kurang. Korek apa? Kita nunggunya di tempatnya Buyung. Kalian ada juga babi hutan sini. Apa itu? Babi hutan. Ya, nanti sayang. Nah. Salam. Kurek. Kita menunggu perangkap babi hutan dan burung kita kena perangkap, jadi kita ngasoy dulu. Itu kalau lubang-lubang kayak di bawah tadi tuh, kalau nggak ular, nggak mungkin dia ular kadut, karena lubangnya masih segini gitu. Tapi dia kalau ada cabangnya dia pasti keluarnya di sana. Kalau tak asapin sana, salahnya kita tuh nggak tahu cabangnya di mana gitu. Dia nggak mungkin keluar dari situ. Kita ini. Karena udah tak asapin di situ kan. Pasti keluarnya di lubang lain dia. Ini salah satu, baru 5 menitan kita pasang, dapat 2 nih ya. Burung ini mahal. anak burung elang Dari Thailand. dari Thailand.